Kaham lamsokphuru taisano jotono ani YouTube channel o, hinkhe phung kwchang jora o kisa berai laiyani hinwi khe ongkhorwi hailaimani ko. Hinkhe phungo eko watwi bo wajak aswk khe sal thanda wngjak tini belai kheno aram nangsukha berainani bo. Hinkhe eko chikon teno bo tohaijak bono bo berai rwani hinwi khe. Chwng khe nini ani logini bai kwnwi phailaio, hinkhe omo masa rwtharo hwnkha hinkhe ba to hai khe bono bo berai rwna hinwi khe, hinkhe chwng tabuk bo jaga thangwi tong, sogwi kha hinkhe ang nokno jaga ni mung sanai, hinkhe chwng eko je jaga o phai sokpaio, a lama o no chwng sokpaikha, hinkhe bwskango agugwi thanglai khe nai teibo hinkhe nokno sanai, hinkhe baksa saimanai hinkhe to saimanwi no thangkha na omo bo jaga, hinkhe aswk tini yagulo 2 years rok wngkha na chwng sokpaiya, mane ang bo sokpaiya baluk sukha 2 bosor rok kakha, hinkhe tini se sokpaisio, hinkhe ko finally chwng phai sokpaikha, hinkhe chwng mo bo jaga hwnkha hinkhe Bisramganj rail station o. Jara saimanai rok hwnkhe to sini thangkha na heda, hinkhe jara saimaya rok hwnkhe to siniya na, hinkhe chwng tabuk bisingo hablai khe rwnai. Tabuk hinkhe chwng rail station o phai sokpaijak, kisa haino guri lainani hinwi phailaimani. Chikon teno tohaijak berai rwna hinwi bono. Juta kadi. Paka no se juta kaya na na. Hi juta kadi. Nang kusung ka. Hi buita langnai se juta. Buita juta, juta kadi. Hadi juta khulugwi se aro nangya hinwi se. Bo khe paka ba khulukha ta hin tho. Chwng kao ni re ko. Ang kao. Aro khe bui juta ta langnai se. Suang nok hai ma tongkha ta. Hi rel phunukdi bono. Rel phunukdi. Hi train bathakjak kolokma gari kolok. Achugwi tonglaimani tabuk khe swrapsa. Tei rochajakha. Tei rochajakha. Juta khulugwi se nok hai ma tongjakha nukha bo. Juta khulugwi se mo swrangwi tongo. Ongkhornai? Tabuk hwnkha hinkhe cha nungna hinwi bathak laijak, hinkhe phungo bo kunu phano chai haijakya, tiffin khai haijakya, taboni bagwi cha nungna hinwi hinkhe ba cha nungna naitonglai ta chwng kwnwi tabuk. Tabuk khe gari kalai sinai, nogo thanglai sinai. Kore aro, aro kogadi, aro kodi. Nanglai si. Phiyok de. Kadi. Tabuk hinkhe nogo kiphilwi tonglaikha chwng, eko yang hinkhe chanani aswk khe bijingjak, bono tonnani ekbare aram se kwbo kabiya bo joto baino tongo, buma nukha hinkhe simi se kisa kabo hinkhe buma nukya hinkhe eko haino tongwi tongo. Tabukno nogo phai sokpaikha, nari aswk khe nokha somsukha yang khaksa tei khaksa hinkhe kwchwng wngwi tongo, khaksa simi tamjino aswk somsukha watwi se wawano watwi waisa nang tabuk twi akorok tukui paikhanai. Twi akorok tukui paikha nokha kosom wngma hai tongkha watwi wana naima hai wngwi naikhe. Tei khaksa khe kosom tei khaksa hwnkhe kwchwng wngwi tongo. Obo watwi wanaino khaksa aswk khe kosom wngwi phaijak. Koloma bo kolomani aswk khe kolomani selap khaikha. Nari kisa ramwi thangkha. Mai chaya tongwi tongwi. Sori komi rwna hinwi khe kisa rama hinya tei ko bekereng sijakha. Tei bo tei kisa rama hinwi tongo. Aswk bo belai khe ramanya tobo usuno tonglaikha. Belai sori phaikha phaikha hinwi hinbaikha. Hingke ang bagwi nike eko mai chaya, se ramna bagwi nike. Tabuk khe sanja jora o kisa lama o berai laiyani himlaiyani hinwi nike eko ongkhorwi phailaimani nokni. Hinkhe taklai aswk khe mai bo hamsukha hinwi nike eko chwng nai tonglaimani. Norok nugwi no sai mankha na bwswk kwkhwrang kwkhwrang wngjak mai taklai hamsukha. Joto nino kaham kaham wngkha. Hinkhe tabuk khe eko dolai palai himwi tonglaimani lama o. Hinkhe sari kwlai khe chwng himna bo nango, tamni khe nogo mang tongkha hinkhe ruk suk belai no mane yethek rok akorok sao ta himya tongkha hinkhe. Hinkhe sari kwlai khe no eko para wngkha hinkhe haino himjago ta. Hinkhe para ni para bwswk se cha he da aguli ni sepe no para chakugo norok. ba comment khai sabaidi, bisi bak norok para da chajakgo, aguli da tongnani chajakgo. Hinkhe ang khe to belai kheno para tongnani chajakgo, dolai palai wngwi tongo. Hinkhe eko nugwi mankha na nokha bo aswk khe kosom wngjak, hinkhe tabuk khe chwng nogo se kiphilwi tonglaikha. Hinkhe ani video tini ni tei lok lakha, hinkhe norok bai teisa next vlog o malai lai phini, norok ani video no chajak khe like, share, subscribe khaina ta pokdi.